Abantu tibarahunamire, nikyo nkuheera n'egi evidence, nyowe ekyangye nkambagira nti mugire obusingye, nituteita party yaitu. Message yangye ekeegira ngu mutarwana, muteita party. Nyowe nkaguma nindifendinga party, abandi baakora ebyabo. Nka muteita party yaitu. Amaani nka nimanya ngu nyine amaani g'omuntu. Abantu bakampa akaruru nka nimanya ngu akaruru kariho indeed kakakariho. Ekyakabiri nka nintiinirira party. Kuhurira party muri aho muri omu Rwanda aha polling station. Kwonka bariyo ebya party shi nyowe manya nka ningitiinirira nka ndi aho already ndi member wa parliament ori omu ntebe. Hati member wa parliament ori omu ntebe bareeba abantu baawe nibateera abantu, ebyo ebyabaire biriho, bareeba oriyo nonyurura abantu. Noiha abantu omu runyerere nka ntaine ku ndabikore ahabw'okuba nka nintiinirira party. Kandi iwe iwe mukama w'ekintu niiwe senta yaakyo. Ku orikugira oti muteere nibateera, ku barikureeba oriyo noonyurura abantu omu layini nibabanyururamu. Kwonka ku orikugira oti mwetware egi tutagiita, abandi baraba enyima bakore ebyabo. Onareeba otaine obwire mbwenu enshonga wagira ngu zaba ziri munana ezabaire omuri Kiruhura. Naaza kuzimentioningaho hakaba harimu voter bribery noreeba aka video esente zeshukire ahansi zoona bakakwatira omwana ka bushwere akwaitse esente zoona zishukire aho bakashangayo omwana amusherire omukozi wa gavumenti ariyo nagaba sente ayetoreire abantu n'abasirikare naaza kubateera amasasi it was unfortunate murumuna wa munyaanya Ruth bakaba nibatwara abantu nibabaiha omu mwanya nibabareeta kuteera akaruuru ahu twabaire tuba twine amaani bareetaho chaos abandi okaba noreeba ni kwingana mbwenu CG wa CG wa URA orikukurira URA John Musinguzi bwa vidiyo nobureeba ariyo nakurira abantu. Abantu tibarahunamire nikyo nkuheera n'egi evidence nyowe ekyangye nkambagira nti mugire obusingye nituteita party yaitu. Message yangye ekeegira ngu mutarwana muteita party nyowe nkaguma nindifendinga party abandi baakora ebyabo. Nkangira nti muteita party yaitu. Amaani nka nimanya ngu nyine amaani g'omuntu. Abantu bakampa akaruru nka nimanya ngu akaruru kariho indeed kakakariho. Ekyakabiri nka nintiinirira Kuhurira party muri aho muri aho muriyo nimurwanira aha polling station. Kwonka bariyo ebya party shi nyowe manya nka ningitiinirira nka ndi aho already ndi member wa parliament ori omu ntebe. Member wa parliament ori omu ntebe bareeba abantu baawe nibateera abantu, ebyo ebyabaire biriho, bareeba oriyo nonyurura abantu, noiha abantu omu runyerere, Ntaine ku ndakore ahabw'okuba nka nintiinirira party. Kandi iwe, iwe mukama w'ekintu niiwe senta yaakyo. Ku orikugira oti muteere, nibateera. Ku oku ku barikureeba oriyo noonyurura abantu omu layini nibabanyurura. Ku orikugira oti mwetware egi ni party yaitu tutagiita. Abandi baraba enyima bakore ebyabo. Onareeba otaine obwire mbwenu enshonga wagira ngu zaba ziri munana ezabaire omuri Kiruhura. Kuzimentioningaho hakaba harimu voter bribery noreeba aka video esente zeshukire ahansi zoona bakakwatira omwana ka bushwere akwaitse esente zoona zishukire bakashangayo omwana amusherire omukozi wa gavumenti ariyo nagaba sente ayetoreire abantu n'abasirikare naza kubateera amasasi it was unfortunate murumuna wa munyanya Ruth bakaba Nibabaiha omu mwanya nibabareeta kuteera akaruuru, ahu twabaire tuba twine amaani bareetaho chaos, abandi okaba nooreeba ni CG wa URA, orikukurira URA John Musinguzi, bwa vidiyo noobureeba ariyo naakurira abantu.